Eni Amalawi kulikonse kumene mumatimvera pano pa Nyasa VoiceBox, cholinga chathu pano pa Nyasa VoiceBox ndikuonetsetsa kuti inu mukupeza mpata omamvera maganizo a Amalawi osiyanasiyana pa nkhani maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano lero pa 25 September 2024 tafuna tikubweretsereni mawu a bambo Innocent Mutholo, the game changer, chikuni cha utsi. Iwowa ndithu akungolankhulapo pamene ndithu boma lathu la Malawi komanso ndale zathu kuno ku Malawi zikuyendera. Ndiye mu audio ya lero muli nkhani ndithu zambiri zoti sindinganathe kuzipanga summarize, ndiye ndingoona kuti a Innocent Mutholo adzilongosole okha kuti kodi lero pa 25 September akufuna kukamba chani ndi mtundu wa Malawi pano pa Nyasa VoiceBox. Amalawi amuna ndi akadzi, wamkulu ndi wang'ono, ndikupaseni moni lero lino Lachitatu pa 25 September 2024 kwina kulikonse kumene muli. Ine ndi Mr Game Changer Muthoro Thwerenyenye, kapena kuti chikuni chausi. Sindimaopa paja, palibe anganditutumuse, palibe amene angandiopseze. Ndine Mmalawi, ndidzafera dziko langa la Malawi, ndipo sindimaopa kuomberedwa, sindimaopa kuphedwa, sindimaopa kumangidwa. Ndikafika pa chilungamo, ndikafika pomenyera ufulu, pomenyera mtendere wa dziko langa, palibe amene angandiopseze. Ndiyambe ndi mawu amenewo. Chachiwiri, ndimafuna ndiwauze aja achina Ntaba aja, achina Mtenje aja, achina Grezida aja, magulu aja a wanthu macheucheu, anthu osusuka, anthu osakhazikika aja amene apita kukadya nawo ndalama zakuba, ndalama zamagazi aja, amene sasangalasidwa ndi chilungamo, safuna mtendere ku dziko aja, adyera aja, otsutsuka, mahule pandale, ndimafuna ndiwauze kunena kuti nthawi ikubwera, nthawi posachedwa ifika imene chitsiru china chilichonse pandale chikhale pansi, imene chisiru china chilichonse chobera dziko lino la Malawi chikhale mchitoposi moyo wake wonse. Nthawi ikubwera imene wina aliyense amene wakhala akuzembesa ndalama mdziko lino, kusiya Malawi akusauka, iye nkumakagula manyumba maiko akunja, nkumakapanga deposit ndalama za Malawi maiko akunja, ikwana nthawi azisanza. Nthawi ikubwera posachedwapa, kwasala miyezi 11, imene wina aliyense amene wakhala akuzunza nzika za dziko lino pozikwezera katundu wa moyo wa Malawi wa tsiku ndi tsiku alapa, aziona, amva kuwawa. Malawi abwezera chifukwa cha voti imene akavote. So ndimafuna ndiyankhule pano kuti wandale wina aliyense wadyera, wandale wina aliyense osusuka, wandale wina aliyense wosakonda dziko, Amalawi ndi awa amene mukuwaona, amene lero mumva kuti athamangira ku kokolirikoku, andale amene sachedwa kugulidwa, amacheucheu. Ngati ndi azibambo m'manyumbamu, ngati ndi azimayi m'manyumbamu, tithaona kuti ndi mahule osakhazikika. Ndimafuna ndiyankhule choncho kunena kuti kaya ati kuli oyimba, kaya kuli ndani, ndilibe nazo ntchito, koma nonseni mumve kuna kuti ndinu mahule ku dziko, anthu osakhazikika, anthu owononga, anthu achimilandu, anthu amene simungakhalenso ngakhale ndi okusatirani, chifukwa zochitika zanu zaoneka kuti ndinu mfiti za wanthu, ndinu mfiti zotamba masana, ndinu mfiti zosakonda dziko, ndinu mfiti zosatukula dziko. Mwabisala kundale, koma cholinga chanu sikuthandiza dziko, koma kulilodza dziko kuti lipitirirabe kumavutika ngati mmene likuvutikira. Munthu wanzeru ndani pandale amene anganena kuti ine ndigwira ntchito ndi Chakwera, amene pakana pano akulephera kukonza dziko? Tikunena pano mafuta kulibe. Wiki yatha yomwe anatinamiza ndikuzalandira mafuta, ndikumajambulisa kumene kuja, nkumayenda munjanji kumene kuja, akupita kukaona ng'ombe zake. Mafuta amene amanenedwa kunafikira sitikukudziwa. Mu sitimayo simunali mafuta. Mtsogoleri wanji china chilichonse kunama? Ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti no, nthawi yasala pang'ono, nthawi yasala pang'ono. Tikafikatu mma 11 koloko timadziwa kuti tasala pang'ono kufika lunch. Tasala ndi miyezi 11, posachedwa tifika pa lunch. Ndimafuna ndikuwuzeni Amalawi, nthawi yakudya ndi nthawi imene satana aoneke. Akuuluka, akumenyedwa, akukwapulidwa, akuthotholedwa mapiko ndi Mulungu mwini. Ndimafuna ndiyambe ndi mawu amenewa. Chinthu china ndimafuna ndikuwuzeni Malawi kunena kuti maliro a late SKC sitinabalalike. Ife ngati nzika za Malawi sitinamete. Ife ngati ainake a vice president wa dziko, pambali pa ainake akumbumba, ndimafuna ndiyankhule kuti sitinamete, ndipo nthawi yathu yometa sinakwane. Otimetesa mfumu yathu sinabwere. Ndimafuna ndiwauza Chakwera kunena kuti mutha kupondereza ripoti, mutha kupondereza china chilichonse, mutha kupanga china chilichonse, but our time is coming very soon and Malawi adzachidziwa chilungamo, Malawi adzadziwa choonadi. And ndimafuna ndiyankhule chonchi: mutha kukana osapanga commission of inquiry ya dziko lino imene itha kufunsa mafunso, imene itha kukhala ndi mayankho amafunso amene timafunsana Malawi tokhatokha tikapita m'makotimu, amafunso amene zinthu Malawi mwini anadzionera pa nkhani ya ngozi ya ndege. But let me tell you, Malawians, nthawi yosesa sitisesesedwa maliro amenewa ndi MCP, sitisesesedwa maliro amenewa ndi aChakwera. Nthawi ikubwera after vote, Malawi tikasesa maliro, kuti pamaliropo, pasiwapo, tikachiziwa chilungamo. Mafunso amene tili nawo, tifuna tikadziwa kuti kodi manja a ndege oti anakwanisa kumasula taye ya vice president mu nthawi ya ngozi, manja amene wa ndege inawatenga kuti omasulira taye? Tifuna tikadzifunse, tidzafunse kuti kodino manja a ndege mu nthawi ya ngozi omasulira zingwe za jombo ya chisitikali anachokera kuti mu nthawi ya ngozi? Tifuna tikafunse, tidzayankhidwe tsiku lobalalikali kuti kodi Chilima, decent man, beautiful man, handsome, kodi suti yake nthawi ya ngozi manja a ndege anachokera kuti omuvula suti? Tifuna tidzadziwe ife kunena kuti no, kodi ndi ndani amene anamuuza Chimwendo kuti ndege yadzadza, bwana, bwererani, umumo malo mulibe, pamene ndegeyo imanyamula anthu 19, anthu inakweza anthu 9, Chimwendo ndikubwezedwa? Chifukwa nthawi imeneyi ni nthawi yosesa. Mafunso amene Amalawi muli nawo padakali pano, mind you, no one from this government amene akuyankheni, palibe amene angakuyankheni. Mafunso onena kuti kodi amaanamiza aChakwera kunena kuti ndege yafika ku Mzuzu ndipo ayibweza kuti ibwerere kuli chifunga, ikaterenso ku Lilongwe? Timafuna tidzadziwe, ani nthawi imene tidzadziwa, aChakwera adzatiuza wina amene amaanamiza, kapena ngati anali mantha amene anachuluka kuti popeza ndi kholo, kuti kodi ndiyankha kuti chana Amalawi, ndiyauza kuti chani, zinachuluka, mutu unabalalika, adzatiyankha pasiwa pakuti kunali kubalalika, kapena adzatiuza kuti amandiuza ine ndi wakuti wakuti. Amalawi, mafunso amene tili nawo onena kuti kodi chichitikire ngozi ya ndege kumeneku, ku nkhani za maulendo apa ndegezi anayimikidwa ni ndani? Anapasidwa suspend ni ndani? Amene anayitanidwapo kufufuzidwa ni ndani? Amalawi, pano palibe, koma apezeka wina after nthawi imene yasalayi, after vote ya inu nina Malawi, kuka tizakhala ndi mtsogoleri amene azayitane ndi kufunsa mafunso onsewa. Chifukwa ndiyankhule pano mobwereza bwereza, kwathu kuli mwambi, ku Malawi kuli mwambi kuti akakhala pa nkhate sapheka khoswe, koma apheka, apheka chifukwa cha voti imene Malawi akukonzekera kuti akavote. Let me tell you, palibe amene akudzabera zisankho. NRB, maplani onse amene akuchita tikuwadziwa. Inu a MEC mosogozedwa ndi mayi Mtalimanja, John Tembo, tikuwadziwa. Zonse zimene mukambirana, mamitingi onse amene makhala mukambirana, tili nazo zimenezi. Iwe wamkulu wa NRB, mamitingi onse ndi akuluakulu a MCP amene wakhala kupanga, posachedwa tidziyika pambalambanda, tikuzidziwa. Malawi wachinyamata kaya ndi wachikulire, ngati tikufuna kudziwa zona zenizeni, ngati tikufuna commission of inquiry yodzafufuza imfa ya mnyamata mzathu. President in future amene anafa pa ngozi ya ndege, amene panakali pano ripoti yake imayankhula zina, achisogolera nayankhula zina, tidziwa after vote. Akunkuyu anatiuja kunena kuti black box yasamalidwa, pamene ripoti kunena kuti black box yo kulibe, inasokonekera. Ndimafuna ndiyankhule kunena kuti chimene chikuakanikiza Chakwera kubwera sopano kuitambasula bwino ripoti ija, kuti therefore after kuitambasula ndi kuipanga interpret bwinobwino, atauchidwa ndi anthu odziwa za malamulo, chimene chikukanikitsa, ndibwerenje, nthawi ikubwera choonadi chenicheni chidzakhala pambambanda. Siku lobalalika maliro a SKC sinafike, ifika chaka chamawa. Ine ndi Mr Game Changer, Chikuni cha Usi. Ndimafuna ndiyankhule mwambi wonena kuti chikuni chachikulu ndi chimene chimasunga moto. Kwathu timanena kuti akuluakulu ndi mdambo mojimira moto. Amalawi tadziona, Amalawi anyamata amene amazitcha kuti amadziwa kogula feteleza aja, amene amadziwa kunena kuti feteleza kuti akhale ochipa amakagula kwakuti. Remember, amatiuza kuti feteleza amene mukugula 17,000 iyi akukudulisirani a DPP ndi akuba. Professor Arthur Peter Mutharika ndi wakuba, akudya zindalama zambiri kufeteleza ku iye ndikumakugulisani ma 17,000, ndi osakonda dziko. Lero lino feteleza uja ali pa 100 chakuti 1000. Awo amene amati amadziwa kogulawa feteleza uja musiya pa 100 chakuti 1000. Awo amene amanena kuti kwacha yathu yasokonekerawa, lero lino kwacha ija yafika povunda. Awo amene amanena kuti ayi, dziko lino boma likungongola ndalama, ikungodya ndalama za Malawi, ikumaputa ngongole maboma wokwana atatu. Ndibwerenje, molingana ndi ripoti la World Bank, ikunena kuti kuyambira nthawi ya Bakili Muluzi, nthawi ya Bingu, nthawi ya Joyce Banda, nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika, ngongole za dziko lino zinali 4 point chakuti trillion. Today, pa 4 years yokha, boma la munthu mmodzi wabwerekapo ndalama zokwana 11 point chakuti trillion yekha. Ndimafuna ndikuwuzeni, ripoti likunena kuti pa dziko lonse lapansi, ngati kuli dziko lomvetsa chisoni ni Malawi. Ngati kuli dziko limene langongola ndalama zopitirira msinkhu wake ni Malawi. Ngati kuli dziko ndi mtsogoleri ndi nduna zake amene saganizira Amalawi, anthu ache, dziko lake, ndi boma ili. Ndimafuna ndiyankhule kuti mayankho a zonsezo, ndibwereze kunena kuti no, akuluakulu ndi mdambo a mochimira moto, ndipo chikuni chachikulu ndi chomwe chimasunga moto. Anthu amatukwana, anthu anayankhula, anthu anapanga ma demonstration, anthu anatukwana, anthu anagenda, anthu anafefeta, anthu analemba zolembalemba, amabungwe nde anali paja ndi pano. Amabungwe ena pakana pano ali ku embassy ku, ena akudyabe. Ndimafuna ndikuwuzeni, time will tell and very soon nthawi iyankhula, and nthawiyo iyankhula kupyolera mzimene Mmalawi mwini amene akudusa mu nthawiyo ayankhule ndi voti yake. Ndimafuna ndiyankhule chonchi, mmene anayankhulira Professor Arthur Peter Mutharika ku Mzuzu, kunena kuti wina afune asafune, wina avomereze asavomereze, 2025 palibe amene adzabe zisankho. Ndipo ndimafuna ndiwauza Peter Mutharika, abwana, kakhaleni ku Peace House ngati ndi mkakazi kamwani. Chimene Amalawi chizapangise kukuvoterani si mawu anu a president. Chimene chipangise kuvotera Mmalawi ndi chimodzi: nthawi yanu timagula ndima 70 kwacha, nthawi ino tikugula ndima yemweyo 400 kwacha. Nthawi yanu timagula shuga 300 kwacha, nthawi ino tikugula shuga 4000 kwacha. Nthawi yanu timagula fetereza pa mtengo wa 4995 kwacha, lero tikumugula 120,000 kwacha. Nthawi yanu inflation inali pabwino, lero lino inflation inachoka pa 14, pa 12, yafika pa 30 chakuti. Nthawi yanu kwacha ndi dola inali pa 700 chakuti, lero lino ili pa 3000 chakuti. Nthawi yanu mafuta a galimoto anali pa 600 chakuti, lero ali pa 3000 chakuti. A president, a Professor Arthur Peter Mutharika, Inu takhalani mudzipuma. Mukamayenda mmene mwanenera, zandisangalatsa. Simukuyenda kupanga ndale, koma kuti Amalawi akuoneni kuti ndinu gogo, ndinu tate amene Mulungu anakutumizani ndi cholinga. Ndimafuna ndiluze dziko la Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika anakana kuti sakuyimiranso. Anakana ndipo anayankhula kuti anyamatanga amene ali ndi kuthekera ayima, athandiza dziko lino, ndipo ine ngati president opuma ndizangokuwuzani ma qualities a mtsogoleri wabwino, chifukwa enawa si azisogoleri, ndi mapresidenti koma si azisogoleri. Fa akanakhala azisogoleri, akanakhala ndi mzimu uja umene timati servant, mzimu osamala, mzimu olera, mzimu waubutsa, ukanatithandiza kuwongola, kukonda komanso kubwezeresa zinthu zimene iwo amaziona kuti ndi zoyipa. Ndimafuna ndikuwuzeni, Satana akamaona kuti zinthu zikuchita bwino, amazitembenuza zabwino kuzitenga ngati zonyansa, cholinga mumuombere m'manja Satana. Ndi zimene zinachitika ndi Achakwera, kunena kuti anatembenuza zabwino za Malawi ndi kuzitenga kukhala zoyipa. Malawi ndikuombera m'manja. Lero lino Malawi akulira. Ndimafuna ndiwauze a Professor Arthur Peter Mutharika kuti Malawi sakusowanso china chilichonse chimene Malawi atha kuuzidwa. Ndipo ndimafuna ndikuwuzeni inu nonse azibusa amene mukumaombera m'manja boma ili, amene mukumaombera m'manja president uyu, shame on you. Ndinu azibusa amene ngati simulapa simukalowa kumwamba. Ngati simulapa, mufa masiku anu asanakwane. Fa Mulungu ndiokwiya nanu kwambiri. Inu nonse mashehe amene mutha kukomedwa, amene mutha kupombonezeka, amene Satana atha kukupetani ndi kumakaombera m'manja fano ili lotchedwa Tonse Government, ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti no, nthawi yanu yasala yowerengeka. But kapena ndinene muchizungu, your time are numbers and you are going nowhere. Very soon you are going to meet judgment, because God ndi Mulungu wodabwitsa and ndi Mulungu womenya nkhondo. And Malawi ndi misodzi, Malawi Mulungu akummenyera nkhondo. Remember, akunena kuti kulira timalira usiku wonse, koma chibwebwe cha Mulungu chimadza mmawa. Ndimafuna ndiyankhule choncho Malawi, kunena kuti chikuni chachikulu ndi chimene chimasunga moto. Maliro a SKC sitinasese ife ngati nzika za dziko lino la Malawi. Ena anayankhula, Richard Chimwendo Banda ku msonkhano, kunena kuti yayi, ifeyo tikudabwa andale ena akutenga maliro a SKC kuasandusa kukhala ngati chida chomenyera nkhondo. Saulos Chilima anali vice president wa dziko. Achimwene, simungatilese kuyankhula ya, simungatilese kulira ya. Sitinachiziwe choonadi, choonadicho sichikubwera. Ima timayembekezera kuti inu simuyankhula zoti yayi, bwanji mukulirabe, bwanji mukulira pa misonkhano? So Saulos Chilima ngati vice president, mafuna tizikalirira m'manyumba, mafuna tizikalira mobisala? Iye uja amagwira ntchito public, amagwirira ntchito Amalawi. Wafa pa public, wafera ku nkhalango, wachita kufa mosadziwika bwino. Imfa yake, ngozi yake yodabwisa, ngozi ya ndege, ndege kumenya phiko, I mean, phiko la ndege kumenya mtengo, mtengo kungosupuka, malo omenyedwawo pafupi ndi pansi, ndege kugwa pamene kuphwanyika yonse. Amalawi tisafunse. Inu amene mukunena kuti no, Amalawi mwatenga maliro a SKC ndi kukhala ndale, kodi masa munakana kuikwera ndege imene anakulesani ndani? Malo mukuti mwayankha Amalawi mafunso amene dziko likufunsa, mukubwera nkumanena kuti yayi, bwanji mukuyankhula mwakuti, inu achipani mukusokoneza zinthu. Kodi Chilimayo munamusula ndinu? Munambereka ndinu? Pandale munamuyamwisa ndinu? No, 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 no. Ngati vice president wa dziko, ngati president wa chipani chimene achinyamata amachikonda, simungatiyimike kulira. And let me tell you, maliro aChilima tidakalira ndipo sitinasese. Tizasesa after convention, I mean, after a general election. And let me warn you kunena kuti osapitirira kuyankhula zimenezi. Wachilungamo ofuna kulapa angolapiratu pano. Kamnimvesesa kaya? Ndifuna ndimalize ndi mawu otere. Amalawi mudziwe ichi, zomvetsa chisoni, anthu ena andale, kaya ndi dyera, kaya ndi ufiti, kaya ndi chani, wina munake muchipani momwemo wa udindo ukulu, vice president, akuluza dziko lonse maso muli gwa, ali nsima iyi yafuwa, nsima itu basi yasokonekera. Ndazisiru zina zikumabwera kumapita komweko kumene kuli nsima yosapsako. Pali nzeru pamenepo? Ife mu restaurant muno nsima yatisokonekera, nsima ndi yosapsa. Ndiyewe bambo wa nzeru zake, mayi wa nzeru zake, wachinyamata wa nzeru zake, msikana wa nzeru zake, ukakhale mu restaurant mjachete, ndipaseni yofuwa yomweyo. Ah, iweyo mutu wako muli bwinobwino, maganizo ako akuyenda bwino? Ndimafuna ndiyankhule kunena kuti tithokoze Mai Catherine Gotani Hara chifukwa mwavomereza kunena kuti no, nsima yafuwa. Kunena kwina Chakwera walephera, kunena kwina sizitheka, zavuta, zakuvutani. Apapa abwere ena akonze zinthuzi. Sima ikafuwa, mutayika pamoto po nthawi yayitali mwa mtundu wanji, kandi 12 hours, kamutayigoneka pomwepo, imakhalabe yofuwa, sikonzeka. Pamafunika nsima yatsopano, pamafunika zinthu zina ziyambenso pa namba 1, kukonza zinthu zonyasa, kukonza matufi amene inu mwawapangawo. Ndimafuna ndiwayankhe azikhale amayankhula kuti ayi, kumenyedwa kwa anthu, kugendedwa kwa president kuchikwawa, Nsanje, zinali zifukwa za ndale. Nokhanokha mukulesana chifukwa mneneri wanu akuyankhula zina, inu mukuyankhula zina, akabwira kuyankhula zina, inu azikhale mukuyankhula. Azikhale tu zinthu zimwe azitengera pa mgongo, zinthu zitu zikuvutani. Koma ndiye ndikuwuzeni choncho kuti nthawi ikubwera imene zimene mwamezazi, zimene zikupangisani kulankhula mwa uchitsiru, kulankhula mwa thamboli, mudzasanza ndithu chekecheke thwa zimene zizizachitika. Amalawi, Mulungu akudaliseni. Ndipo ndimafuna ndikusimikizireni kuti chipani china chilichonse chimene chili kunja kwa boma loyipayi, chimene chitha kukhala ndi maganizo ona kuti chigwire ntchito ndi bomayi, chipanicho ndiye kuti chikukhuzidwa ndi nkhani za Chikangawa. Chipanicho ndi chipani chakuba, chipanicho ndi chipani cha milandu, chipanicho ndi chipani chopanda sogolo, chipanicho ndi chipani chopanda chikondi. Ndibwereze mawu amenewa: ngati pali chipani chimene chikuganiza kupanga mgwirizano ndi MCP, chipanicho nchopanda masomphenya, sogoleronso ndi chitsiru. Ambuye akudaliseni, mukhale ndi tsiku lopambana. Ndipo Amalawi, tiyeni tigwirane banja, timenye nkhondo. And either you like it or not, ndibwereze pano, molingana ndi kafukufuku anga, molingana ndi zofuna za Amalawi, molingana ndi kulira kwa Amalawi, Professor Arthur Peter Mutharika ndi president wa dziko lino la Malawi kuyambira pa 20 September 2025. Ambuye akudaliseni dzikomo.